Lennet eus goudrez na pet kartenn zo eo, pe get? Ya, tri glas ha daou ru. Ok, tri glas ha daou ru. Un pider, pider, ceci. Ha pedañ? 15. 15, mat eo. Pider? Amañ, pider, ya. Tout ar c'hoant kontañ gevier a tle bezañ implijet bremañ. Bon, Aes neuze eo. gant ar rout soñj kartenn. Te ur film Ur film zo ganin, ya. Ur film, ok. Me zo anvet Anaïs Leroux. Hag on ganet e Sant-Nazer. Ma zad oa deus Sant-Nazer ha ma mamm deus Naoned. Hag unan zo amañ? Mais ça. Non, gentil. Ouais, c'est ça. Jocelyn on, Jocelyn Lyotard. Me zo ganet ba Naoned. Me zud-kozh oa koste Bro-Gwened. Ha bet oa ivez koste ma zad Penn-ar-Bed. Quoi. Ya. Diskwel Ah ya Ok. Bugale meump. Me a div blac'h. Ah. Ha enor zo 12 ha Naya zo nav. Ur chañs war. Ur film zo ganit Ba neuze emañ ivez. Perak Yeah, eus emañ daou ivez. kartenn Ah bah, personnaj? Nim zo chom ba Tresigne ba Bro-Wello ben ar fin just kichen Bro-Dreger. Perak gant ar sellet war kartenn? Kejet mamm o teskiñ brezhoneg ba skol an Emsav. Ba 2010. Pet a... Me, me ma ket ar raktres ma ket kement-se ar raktres micherel, enfin, ge, prend-moi da labourat e brezhoneg, mais oa ket an abeg pennañ evit deskiñ evit deskiñ brezhoneg, neuze ar pezh oa anat e deskiñ ran ar yezh-se evit evit bevañ ganti war ar pemdez. Ha neuze enfin, disevel bugale oa lod deus deus ar raktres-se, ya. A oa ar raktres familh ouzhpenn. Ba, gwir pa vez desket brezhoneg gant stummadurioù evit an tud deut, e vez klasket komz brezhoneg, enfin, ar soubidigezh ma graet chom e brezhoneg. Me war-lerc'h, na mijemp ket gallet komz brezhoneg diouzhtu, quoi. Da gentañ vije komzet galleg, ha tamm-ha-tamm vije klasket komz muioc'h-muiañ brezhoneg. Ba, marteze muioc'h pa oa ganet a-enor, quoi. Et là, on commence à avoir de la justesse, d'accord? C'est plus carré. Tu peux le refaire vraiment lentement avec ce mouvement ici. Hop, hop, hop. Ralenti. Hag ar pezh am eus kavet fromus spontus e gwelet ar babig o komz brezhoneg me wel, wel ur babig gant holl ar vavo e plas kenavo pe seurt traoù. O vezañ ma oa ur striv deus hon ferzh, se oa fromus-tre hag hag un tammig lorc'h ganin ivez pe be an deut a-benn de gas un dra dezhi ha ne oa ket bet naturel evidon peogwir oa bet ret din setu strivañ pad c'hwec'h miz ha c'hoazh war-lerc'h mais evit ar vugale e deut naturel wel an holl babeged a groug de gaozeal. Ma familh zo tost ouzh sevenadur Breizh dre vras, dreist-holl dre ar sonerezh, pe soner ma zad. Ha ma zad-kozh oa unan deus ar re anavezet bagad Sant-Nazer. Meur a vicher zo ganin e gwirionez, met da gentañ tout on frammerez. Kentoc'h fiksion ober, mais a frammet 'm eus bat daou vloaz foeterien ar c'hoari e brezhoneg ae. Blavejoù zo e labouran e galleg nemetken, blavejoù zo ve muioc'h a vrezhoneg, n'eo ket se ivez un dra a cheñch. Ar yezh a labouran ganti. Gwech an amzer labouran e saozneg ivez, n'eo ket c'hoarvet baoe pell, met c'hoarvet eo bet, ya. Galaon c'hoari ganit? Non. Ur vul, teus ket c'hoariet? Non. Geo. Non. Geo. C'hoariet 'meus ganin dimerc'her. N'eo ket gwir. Ge. Non. Hag on eus skolaj asambles ha war-lerc'h on eus c'hoariet barbioù. E forcément, on eus labour skol d'ober ae. N'eo ket gwir te zo c'hoari. Mais non, mais... C'hoariet. Non, mais ket c'hoari. Zer an nor, pas ez kuit. Zer an nor. Adaleg ar skol e pa d'ur mare a enor na goje ger brezhoneg ebet ganin. Gant Jocelyn a re, peogwir Jocelyn na responte ket dezhi. Ma lâre ket traoù e galleg, Jocelyn a re pra, gwrion ket. Met me a responte dezhi memes tra, neuze pad blavezioù, betek ba oa aet ba Diwan. Yeah. Ya, me zo chomet... me gure, me zo chomet gant ar brezhoneg, gure... Ba en dal, meus ket ar sentiment bezañ lakaet ar gwask warne, war ar vugale evit ma komzfet, enfin, de gaozeal brezhoneg. Meus ket ar sentiment bezañ lakaet ar gwask warne, mais nemet de lâret, enfin, de, ouais, de, bon, bah, ganin vez brezhoneg, te kemet gaozeal brezhoneg ganin hag en dal, ne war anket galleg, quoi. Ma teus c'hoant da gentañ, war merc'hed ba Plouha, ba gant an hentenn du yezhek. Ae, e vije ar familh nemeti o komz brezhoneg barger, ae ba Diwan e CE daou, ae oa familhoù all, oa Dion. Ur sunvez ba Diwan hag e oa distro e brezhoneg ganin. Diouzhtu, quoi. Donc d'avoir une autre carte. Papa en terre, faut pas t'en faire. Bon, Naya, kemeret eus deus ar evit an hip-hop, pe get? Ya. Allez. Ket evel ar wechall. Ouais, ar wechall oa chomet war de l'air. Ae, on stummer me, ba stumm di a boe seiz vloaz bremañ. Vel stummer ba stumm di, vije laboure ganin un tammig ba Brest, ba Landerne ha ba Gwengamp. A pe labouran ba Gwengamp, e relan kas Naya d'ar skol. Ba gouloù zo barzh meur c'hlasad. Ah ba ya. Gwell zo labourat dija, sur war. Ba ya. Ok. Allez, combien de ultra. Allez, poignée. Gret moi stajioù bar skolioù divyezh, skolaer on bet bar skolioù Diwan, ha goût a ran ezetoc'h eo din-me chom gant ar yezh, quoi. Pardon. Ah, ça va et toi? Ouais. Bon, allez. Non, pas encore. Allez, kenavo, Naya. N'omp santan gwelloc'h gant deskiñ brezhoneg da tud deut. Ouzhpenn e labouran gant tud a zo ivez tomm o c'halon deus ar brezhoneg, quoi. Gure, moa ket ran de n'omp staliañ barzh al lec'h ma vez ket komzet brezhoneg, quoi. Peogwir din-me e oa ezetoc'h evit mont war-raok gant ar brezhoneg ivez, ben, kaout brezhonegerien tro-dro din, quoi. Hag abalamour dezhe ivez eo important din mont da welet 'ne, peogwir pa vez desket brezhoneg, je dirais, ben, son ar yezh, distagadur, din-me an dra wellañ d'oc'h eo a zo mont da welet ar re gozh da gaozeal gante, quoi. Neuze ma vijen bet o chom kichen Naoned, vije bet diaesoc'h din difenn ar brezhoneg. Enfin, graet 'mije memestra, en ur mod all. Mais setu, ret oa choaz, quoi. Douzh pleur out-te? Ben, me zo o chom tal-kuchenn. Ah ya? Et, Ba Tresigné? Ba Tresigné, Ah ya? tal-kuchenn, ouais, kant metrad, ma Ah ya? pelloc'h, quoi. Ya, ya. Ba, amañ vez graet teir gwech ar bloaz. N'omp velomp da gaozeal brezhoneg, mais vez ket graet alies. Tout a zo ban ti. Quasi tout an dud war brezhoneg. Ah, ya, ya. Ya, ya. Mais tud vez ordin, quoi, un tregont bennak, un ugent bennak, pe un tregont bennak. Ya, ya. Ya, depend a ra, quoi. Ya, zo tud, ya, a bep seurt. Tud zo bet disavet e brezhoneg. Ya. Ha tud en desket Ya, ya, brezhoneg. desket brezhoneg, quoi. Ya, ya. Ar pezh zo interesant gwelet ne Ya, ya. kaozeal, Ya, ya. quoi. Ya, ya. Là, etrebroadel, Ah, non, meus ket riboulet. Kemer a rin dit ba Sant-Brieg, made, made. Hidi oa bra an amzer. Ah, ma ya, ker e oa, ouais. Ya, me meus labouret ba Yorz. En fait, em soñj n'eo ket ur chewing-gum. Gant-se. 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 Soñj ar fet komz brezhoneg ne cheñch ket ne cheñch ket kalz tra a-fet barzh ma buhez kennebeut. Ne ra ket dian ur grennardez disheñvel ar fet komz brezhoneg. Un dra muioc'h eo ouzhpenn met n'eo ket ken disheñvel n'on ket ken disheñvel hag ar grennardezed all a-benn ar fin. En oad gour ne oa antre ma genn da komz brezhoneg peogwir dija ne oa ket petra rin marteze hit en ur bro estren ha ne vo ket komzet brezhoneg eno. Mais ma c'hellan komz brezhoneg e glaskin ober ha ma ma choman e Breizh e komzin e dalc'hin da gomz brezhoneg se zo sur. Hag ar saout er parkeier, oa gwelet o welo. Hag ar saout ar parkeier, a oa gwelet o welo. Blam oa bet kaset de, ta-de-lan de-lan-la-lo, la-de-lan de-lan-la-lo, bombezen nou la krimo. Er borsker nitron al lan tra lan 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 la lo, de lan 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 lan, no na ket keneben. Kebe central plogo, nag hini ar arnet, nom tebe central plogo, nag hini ar arnet. Borsker nitron al lan, la-de-lan de-lan-la-lo, la-de-lan de-lan-la-lo, la-de-lan de-lan-lo.